الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلمه في الدار آمين ثم قال Faslun wahdar kullal hadar saudara wahdar kullal hadar min syahadati zur fa inna min akbaril kabair wa qad qarrana 'alaiha salatu wassalam bil isyraq billah wa idza kana kitmanu syahada min al-'adhaimi famazannu biftira'iha nas'alullah al-'afiyah wassalamah qabla husnil nadamah. Tinggalkan oleh kamu sejauh-jauhnya daripada menjadi saksi yang jahat, saksi yang dusta. Hakun jadi saksi, hakun jadi saksi, nang sementara saksi itu palsu. Nah ini tinggalkan. Itu semuanya kembalinya kepada hubud dunia aja, cinta kepada dunia itu, karena tapal, sogok dan sebagainya. Jadi jangan hakun yasidin menjadi saksi yang palsu. Fa innaha min akbaril kabair, karena sesungguhnya itu perbuatan adalah sebesar-besar daripada dosa besar juga, termasuk dosa besar menjadi saksi palsu. Ini kan yenang apa dari segi seperti perdata dan pidana itu kalau hukum deh, perdata dan pidana. Nah, lalu ada memberikan kesaksian sementara kesaksiannya ini adalah palsu. Nah itu yang harus ditinggalkan, karena itu termasuk dosa nang gunul bener juga. Sungguh Nabi kita Muhammad SAW menyertakan itu saksi palsu tadi, termasuk artinya disertakan dengan syirik, yakni sesudah dosa besar syirik selanjutnya adalah saksi palsu. Itu maksudnya. Itu aja tadi uudi ujungnya lah. Karena duit tuh bang tadi, karena duit. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan akal supaya kita berpikir apa perlunya, apa pentingnya yang dinamakan dunia, duit dan sebagainya. Amun kita itu pacang dapat murkanya Allah Subhanahu wa taala. Ringkasnya kita mendapatkan duit dengan jalan seperti itu kada bakal nyaman dinikmati. Kada nyaman. Duit nang haram dari gawian nang haram, penghasilan nang haram dari napa tadi gawian nang haram, kada bakal nyaman di nikmati, kada nyaman. Karena Al-Quran sudah mengatakan innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Nang disantap oleh mereka itu adalah bara api. Johirnya aja ayam Kentucky, johirnya daging sapi, johirnya, sementara nang disantapnya itu adalah bara api. Ujar Allah Ta'ala. Artinya apa ya? Bara api itu panas kah dingin kah? Nah panas. Artinya orang nang tamakan nang haram nih hatinya, dadanya kisal, sumpek sama penangaran orang kahumapan tuh ya. Nah panas itu. Di dalam dunia sudah seakan-akan di dalam parutnya itu ada bara api. Seakan-akan di dalam
dadanya, di dalam hatinya, jantungnya ada api. Coba kita kaitkan di dalam surah apa tak? Allati tattali'u 'alal afidah. Allati tattali'u 'alal afidah. Itu. Artinya jantung mereka itu, kata Allah, ini nang alladzi jama'a malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla la yunbadanna fil hutamah wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadah allati. Nah, ini tadi arti hutamah adalah neraka. Wa ma adraka mal hutamah narullah, api yang ditakdirkan Allah, api yang sudah ditentukan oleh Allah, allati tattali'u, yang api tadi menyerang kepada jantung mereka. Jadi orang yang makan yang haram itu panas nih, panas. Kada nyaman, habisnya kada nyaman. Itu sudah. Allati tattali'u 'alal afidah innaha 'alaihim mu'sadatun fi 'amadin mumaddadah. Ini yang disebut oleh Allah narullahil muqadah allati tattali'u 'alal afidah, ini bukan harta yang haram. Hartanya halal tapi nya bakhil. Hartanya halal tapi engken. Coba. Hartanya halal tapi berzakat kadainya. Apalagi bersedekah. Apalagi berhadiah. Nah, jantung orang ini kepanasan terus. Karena janji Allah tadi, wa ma adraka mal hutamah narullah al-muqadah, api yang selalu dinyalakan, api yang selalu dilikit dinyalakan. Nang mana api tadi berhubungan dengan jantung mereka. Coba sama apa ya? Enggih, kan biasa kalau orang napa aja bola apa aja nang pengemasan itu adalah puputan. Nah ini ada kalau nang selangnya tah, selang nang apinya tuh ke atas. Kira-kira nang hawa nang keluar dari selang tuh apa? Ngoma panasnya. Nah, seakan-akan seperti itu tuh hati orang nang bakhil, nang kadang mengeluarkan akan zakatnya. Seperti itu. Halal nih. Fakaifa bil haram, sama apa nang haram maginnya banget lagi. Nang halal aja nang sama itu. Artinya mereka itu di dalam menikmati harta bendanya kada nyaman, kada tenang, kada lapang. Itu. Jadi pelihat kita aja, nggih. Pelihat kita aja nang model tadi pelihat kita. Habib. Allah. Jadi pelihat kita aja nang model senang, model tenang, pelihat kita. Padahal dalamnya itu adalah cerita Allah di dalam Al-Quran. Jadi seakan-akan hubungan daripada api tadi masuk ke dalam jantung mereka sama apa panasnya. Ini yang halal. Kalau yang haram, baranya yang masuk. Jurang bari itu sama rasa kasalukutan, sama rasa kasalukutan.
Jadi hati-hati benar, ya kan? Seperti riba, seperti lagi tapal sogok suap. Ini tadi menjadi saksi palsu dapat pang ini tadi. Ya Allah. Bersumpah-sumpah palsu dapat pang. Menang. Tapi sumpahnya sumpah palsu, tapi awas. Jadi maunya kita mau berpikirlah di dalam mencari nang syubhat nang haram menang tinggal tikas kanyang juga batasnya. Bapak juga jaka pakaian tia nang sarambar tia salambar juga nang dirasuk. Jaka rumah nang dinikmati tia napa nang sagan kaguringan juga. Siapa kira-kira kita guring tuh batasnya 2 meter kah? 2 meter kali siapa? Awak kita nih 1 meter juga lah. Nah 1 meter kali 2 meter itu jenang batas nang enggak. Kecuali anak anu menikmati rumah tuh begulung-gulung. Mbah mong sama ini kan luas puas banget begulung-gulungnya nih. Ya, jadi supaya merasai berataan. Jadi jak kucing bungul kan. Unda Jakarta jak kucing begulung-gulung. Nah ini. Jadi harta yang tidak dikeluarkan haknya maka batin, hati, perasaan orang yang memilikinya seakan-akan ditiup angin yang panas ke dalam dadanya. Ya kisah, sungsal, ya kan sumpok macam-macam. Kalau nang haram-haram itu banget lagi seperti api. Innama ya'kuluna fi butunihim naro wa sayaslawna sa'iro. Itu kias tak? Artinya setiap harta nang haram sama itu sudah nang dimasukkan ke dalam parut itu adalah bara api. Mudahan diberi nang halal kita berataan lah enggih. Dan mudah-mudahan bini-bini kita juga ya Allah diberi Tuhan sifat zuhud dan qanaah enggih. Khawatirnya pulang kan banyak juga kejadian sebetulnya banyak juga masalah nang bini ba utang kasih to kamari nang laki kada pahabisan laki nang ditagih urang enggih. Untung-untung ditagih musia diambil urang nya anu nih siapa anu bini tadi berutang bebe lawan ada bini-bini nang tajir ya Allah. Jadi ujar siapa nang bini-bini tajir lunas utang ikam asal bariakan laki kam diunda. Nah ya. Apaan? Oh hendak juga jam. Lawas kapingin ngebeb. Lah. Nah ini. Banyak nang hancur rumah tangga gara-gara nang bini berutang tapi bebinian pakoman ini kada dapang gitu. Itu Israel aja. Nang riba-riban itu apa hancur rumah tangga pian gampang-gampang. Ya mudah-mudahanlah bini kita diberi Tuhan sifat zuhud dan qanaah. Jadi ada cerita dalam kitab tabian lah, ada kisah orang ini dua badang sanak, cuma beda agama beda agama. Yang satu agamanya Islam, masuk Islam sudahnya. Yang satu masih agamanya Majusi. Enggih, agamanya Majusi. Pekerjaannya, gawiannya sama, mencari iwak.
Ya anggaplah munjun. Bukan punjunan juga bibay. Munjun. Jadi nang muslim ini sebelum munjun, nah semua isyraq dulu, semua duha dulu, ya kan? Lalu turunnya munjun, nah biar nang mematok ya Allah, iwaknya koler mematok, iwaknya koler, model kena sariawan iwaknya itu. Pina pengoler mematok sehingga muslim ini hari-hari rezekinya bilang bah ASEAN aja bang. Adapun nang musyrik ini tadi nang majusi inya sebelum turun mau unjun anu juga menyembah juga dulu nyembah api juga dulu bah nyembah api juga naron si majusi ini lalu turun ya Allah kada kasih sitan, nah, ya Allah merunta pulang banyak pulang dapat, bolah tampirai kena pulang bibai, bolah luka hibak pulang luka, akhirnya tajir sugih kaya raya, nang si musyrik nih tadi, nang non muslim nih tadi, nang agamanya majusi, wah bikin rumah. Ringkasnya nang bini menguning tangan bibe sampai bergelar acil amas. Apa bilang bah digulu 2 kilo di tangan sekilo bah jadi berjalan lebih banyak minimum bengehan. Dibatis pulang sekilo rantai. Akhirnya bininya nang muslim ini tadi katuju melelek, katuju melihati mirwai kan ngarannya. Laki pada laki badang sanak lalu bini pada bini apa ngarannya? Mirwai. Nah jadi merwai nang muslim ini melihati nang ini tadi nah. Nang serba mentereng rumahnya, mobilnya, jaga istilah mobil telah, itu pulang pakaiannya, perhiasannya, akhirnya kada tahan, hati ini kada tahan melihat nang seraba mirwek kemewahan, kemegahan, tak ucap salnya lo nang laki, abahnya pilih 2, apa? Anak bini ke pulang. itu. Apanya? Pilih 2. Hakunkah menuruti agama baalih agama seperti agama dang sanak ikam? Atau menikam kedahapun baalih agama seperti dang sanak ikam, maka kenapa lepaskanlah aku, wah beb, ceraikanlah aku, waduh, maka minta cerainya talak 13 pulang. Ada jadi ujar nang laki, ada apa umanya, ada apa umanya, sabar, ada apa nang laki orangnya soleh, lalu seperti itulah biasanya. Akhirnya ujar nang laki, aja dengai, aku hendak mencoba baalih gawian pulang kalau pinata bagus nasib silah, hendak napa mencoba gawian nang lah, ambih munjun, ambih jadi munjunan profesinya ya. Mencari gawian nang lain, hari-hari kada dapat bibir kesian, turun ke pelabuhan pasar 5, turun kada dapat oleh kasian bulik masuk masjid beribadat, beribadat. Kita balik ke rumah nang bini bertanya, adakah? Ujar bos kaina akhir bulan sakojar gajinya. Samita hari-hari nang samita. Lalu pas
masa waktu 27 hari parak bana sudah akhir bulan nih. Parak bana sudah akhir bulan 27 hari bibe. Sedangkan janji akhir bulan. Nang laki itu model bagayaan aja, ujar bos akhir bulan, maksudnya ujar Allah Ta'ala kita ada gajinya, itu maksudnya. Artinya supaya damai bini nih, ada juga dinginnya, ada juga sabarnya, ada juga nang dihadang-hadang. Sampai 27 hari mau ngot bingung bibe, nang muslim sama apa nah, apa 3 hari aja lagi nih. Habis disemprot nang bini pulang nih. Lalu ada lewat orang non muslim, anggaplah Yahudi. Ujar Yahudi apa teh tak ongot. Ada apa nang dipikirkan. Nah lalu berkisah, aku nih mencari gawian nak kasih toko kemarin ini kada terdapat lah. Bingung juga aku nih sama apalah. Jadi ujar Yahudi empat mendaja, begawi di rumah mendaja, begawi di perusahaan mendaja, di godang ke barangnya empat mendaja sudah, ya diterima. Jadi hari-hari dapat penghasilan nang akan dijulung kepada nang bini. Sampai 3 hari berarti sampai sebulan adalah 3 hari begawi lon Yahudi berarti sampai sebulan kada, sampai sebulan. Maka tiba-tiba datanglah seseorang ke rumah nang bini tadi mengetok, tok. Siapa ikam? Aku ada utusan bos, hendak maanjur upah laki ikam selama begawi lawan bos kami. Begitu dibawa uma emas beb, no, inggih, duit emas, ceper emas. Manang bini kuning mata. Nang biasa hijau mata lah. Ini kada kuning mata. Untung kada kalau penyakit leper ini. Melihat emas banyak lah. Ini gaji laki kam galuhai selama laki kam bagawi lawan bos kami. Cuma jangka 3 hari ini nah. Laki ikam baalih bos mencari bos lain. Nah ya begawi lun Yahudi tadi disindirnya. Nah berarti nang datang ini siapa? Malaikat. Sayang laki ikam galuhai ano istirahat begawi lun bos kami. Jakanya laki ikam tuh masih begawi lun bos kami. Niscaya kami tambahi pada ini. Ini begawi kalain pulang. Datang nang laki bibay. Takajud melihat emas sing banyakan. Ujian nang laki dapat di mana nih? Lalu ini berkisah akhirnya nang bini tadi masih aja nyenangaran rakus serakah tamak serakah rakus. Langsung bamamelon nang lagi bungolnya nih ada aja bos nang sugih kenapa jadi malah pas hakon bagawi nang biasa han bamamai laki di mamai padahal dapat emas sing banyak kan sudah ujar nang laki harus ada sing puasan si galuh nenek akhirnya detik ini juga ikam kutarak 30 sudah oma beb han hubud dunia orangnya sudah kada kawa kada sing puasan itulah dunia nangaran dunia ini kada mau puas kada ada istilah cukup. Coba takut nih bini kita, cukup lah bisi baju, dah. Padahal berapa lemari sudah? 3 lemari, lemarinya pang kipit-kipit halus juga. Banyak banget bisi baju. Nah, melihat pulang di TikTok orang berjualan pipai, oh nah iya pulang. Abahnya bagusnya lagi, no lihatin, oh coraknya lihatin, no motifnya, nang lagi. Dasarnya tuli juga nih aja. Nyenang lagi ya tapi bentang hari, itu langsung. Banyak dasar engken juga nih. Nah, puaslah adalah puas kada. Bisi apa aja kadar masa cukup kita di dalam dunia. Nah, yang bisa merasa cukup adalah karena ilmu. Berkat ilmu nah di situ.
Di mana cara menguncinya? Yaitu nang ada gini belum tentu kau menyukuri, nang ada gini belum tentu ndak kau lulus tanggung jawab di razia, belum tentu kau apalagi hendak menambah. Nah itu cara menguncinya ya Allah. Sehingga artinya solusinya dah, sehingga kau kita mendamaikan hati kita, rasa labihan aja sudah, rasa cukup aja sudah ya Allah. Artinya nang ada jin belum tentu tersyukuri, nang ada jin belum tentu lolos tanggung jawab pertanyaan razia, apalagi hendak minta tambah. Nah lalu sabar pada masalah dunia, pada masalah ekonomi, tenang ya lalu. Nah lalu di situ kena nang dicari itu nang halal aja, penting halal, nang haram apa, nang halal aja kenapa tadi bermasalah kalau apalagi nang haram. Nah lalu di situ timbullah yang dinamakan takwa kepada Allah. Mudah-mudahan ada barokah manfaat, minta ampun, minta maaf. Doakan ulun surman sekeluargaan sekampungan ulun, mudah diberikan taubat dan nasuha, mudah-mudahan umat Nabi Muhammad diberikan taubat dan nasuha, dan mudah-mudahan kita baratan diberi istiqomah dalam ilmu ibadah hingga mencapai husnul khotimah ya Rabbi bil Mustafa. وشعار الكرم يا ربي بالطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى شعار الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى شعار الكرم يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين أرحم الراحمين اجعل المسلمين تقبل الله منكم ومنكم تكبر يا كريم.